mäi Gott, bei dengem Hauch, dat sech iwwer däi Gesiicht beweegt, sou wéi deng héchste Fieder iwwer d'Säite vun dengen Tafele geet, an de Moschusdoft vu verbuerge Bedéitungen iwwer d'Räich vun denger Schëpfung verbreet, erhief mech denger Saach esou ze déngen, dass ech net zeréckfalen an net vun den Uspillunge vun deene gehënnert ginn, déi deng Zeechen a Fro stellen a sech vun dengem Ubléck ewech dréien. Du gesäis mech, o mäi Gott, un dengem Numm festhalen, dem Hellegsten, dem Strahlendsten, dem Héichsten, dem Héchsten, dem Herrlechsten, a mech um Som vun dengem Kleed klameren, un deem sech jiddereen an dëser an an der nächster Welt festhält. Ech bieden dech, o mäi Gott, bei dengem Numm, deen s du zum Kinnek vun den Numm gemaach hues, an duerch deen all déi verzaubert sinn, déi am Himmel an op der Äerd sinn, maach mech fäeg, d'Sonn vun denger Schéinheet ze kucken, a verschürch mech mam Wäi vun denger Ried. Du gesäis mech, o mäi Gott, un dengem Numm verstrahlen, dem Hellegsten, dem Strahlendsten, dem Héichsten, dem Héchsten, dem Herrlichsten, a mech um Som vun dengem Kleed klameren, un deem sech jiddereen an dëser an an der nächster Welt festhält. Ech bieden dech, o mäi Gott, beim Kinnekszelt vun denger Majestéit, op den héchste Spëtzen a beim Baldachin vun denger Offenbarung, op den héchsten Héichten, hëllef mir mat denger Gnod dat ze maachen, wat däi Wëlle begiert an deng Absicht offenbart. Du gesäis mech, o mäi Gott, un dengem Numm verstrahlen, dem Hellegsten, dem Strahlendsten, dem Héichsten, dem Héchsten, dem Herrlichsten, a mech um Som vun dengem Kleed klameren, un deem sech jiddereen an dëser an an der nächster Welt.